thaim ibár mazé, Mog Borma larái ódde thaim ibár mazé, zodi añára hítarar ziín añára Ruáingga militeri ókkol asé, ítarar mainoré zodi añára mocora diyaré zodi bodoli faridde óile, añára bicí kamiyabir mazé tákiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 28 tarík May 2024. Añí onorar bái Yunus Ishak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja Arkan Taimor torfóttu arekbar onorar muúntu aiccí kessú koumor nojuwan ókkolor mesej loiyaró. Te bicí maincé hoódde ar ziín añárar Ruáingga nojuwan ókkol militerir mazé góille ar Mog bagir mazé góille, toi hítararé kessú bola zuri golaiyé, ar kessúre zoborzosti golaiyé, ar kessúre de asé laloc diyaré golaiyé. Toi iín hone golaiyé, toi hítararé laloc dile ki laloc diyé dé, toi ar hítararé egrimit goille hondilla egrimit goijjé dé, iín to honó duniyar muúntu nuaiyé. Toi baki cái iín hone keéngorí goijjé, toi baki ze tará iínor mutallek ham gorér, tará zanibó. Baki añí hícca zaibolla nosair. Toi héçe bútore ziín añárar Ruáingga nojuwan ókkol militerir trinnin der, ítarar ham ódde trinnin dile yá ar zonoré maron, yá nize moron. Toi ítarattú zodi honókkada target no táke dóile, ítarattú honókkada moksud no táke dóile, ítara moron nan, maron nan, keéngoille kamiyabi óibo dé, ítara eé honó target sára zodi marer dóile, morer dóile, honókkan kamiyabir mazé no zaibó. Te étolla añárar ziín alem ulama buzé dé, alem ulama ókkol asé, ítarattú mocora magedde. Te añára hon torika loi zaile añára kamiyabir mazé tákiyum. Te hás gorí añárar alem ulama buzé dé, alem ulama ókkol, acá gorír onora e sis yíanor uore. Te hon torika loi zaile ítara maron nan, moron nan, kamiyabir mazé tákibo. Acá gorír onora añárar nojuwan ókkolore tará ziyán buzí no farer, híyan buzái diba buli. Ar híyar baade añárar hás gorí ziín tonzim ókkol, dhoóñr dhoóñr tonzim ókkol asé, lidar ókkol asé, ektivist ókkol asé, hás gorí añárattú thaim ibár mazé añárar Ruáingga nojuwan ókkol militerit góille dé októt, Mog bagir militerir mazé góille dé októt mazé, añárattú, añárar lidar, ektivist bekkúnottú ítararé de asé mainoré bodolon sá, ítara hon torika loi zaile kamiyabir mazé óibo dé, hon torika loi zaile kamiyabir mazé no óibo dé, iínoré mocora diyaró añárattú tarár ziín militerir mazé góille, Mog bagir mazé góille, e nojuwan iínoré de asé añárattú mainoré bodolon sá, ítararé keéngoille de asé tará kamiyabir mazé táibo dé, Ruáinggar raitoré faibo dé, Ruáinggalla buli kamiyab óibo dé, iínoré añárar ziín buzé dé manúic ókkol asé, ítarattú tazarak gorí aró sis iínoré ítararé mocora di faron sá, añáttu éndilla hoitó mone hoór. Ar añárar bútore mocora dibo yó hone, te honókkada no lidar ókkol, no ektivist ókkol, no awam manúic, no ze honó tonzim ókkol, honókkada ettefak nái. Ettefak zodi tákito, iínor solucon beggún aizaito goi. Añárar rait añára bicí zoldi hom thaimor mazé fai zaitam goi. Zodi añárar baáror ziín lidar ókkol, ektivist ókkol, ziín tonzim ókkol asé, iín zodi añára ek tebilor mazé, ek hotár mazé tákitam, onora biccác goró né hoi no fari, añárar decór mazé ze nojuwan ókkol onora bidiu tidiu beggúne dehódde óibo, toi ze honó bidiur mazé ziccá zaibo zok, macállah, beggún nojuwan ókkol, hoicca fuain ókkol, age age duñrer, kessúye bidiu gorer, kessúye eón gorer. Toi baáre ziín asé, ítara zodi mocora gorí ettefak óiyaré zodi serof añárar bútore asé dé mafuainnoré zodi mocora diyaró tarár mainoré zodi bodoli faitto, serof tará zodi koumolla añárar decólla, añárar Rohingyar raitolla zodi tará tíaito buli, etodine añára kamiyab ói zaitam bái. Te añárar bútore ettefak nái, añárar bútore honókkada ek tibilor mazé aibólla honókkada gorí faredde hítiyo nogorér, gorí nofaredde hítiyo de asé, targín te hoói hoói zargói. Te étalla acá gorír añárar zedún buzé de bái enókkol asé, onora te thaim ibár mazé añárar ziín Rohingya ókkol militerir mazé góille, te Mog bagir mazé góille, zará góille de thaim ibár mazé, Mog Borma larái ódde thaim ibár mazé, zodi añára hítarar ziín añárar Rohingya militeri ókkol asé, itarar mainore zodi añára mocora diyaré zodi bodoli faridde óile, añára bicí kamiyabir mazé tákiyum, héndilla hoitó mone hoór. Te acá gorír añárar zedún ektivist, zedún lidar ókkol, buzé de bái enókkol asó, onora acá gorír añárar militeri Rohingya ókkolore mocora diyaibá buli. Yar baade ze honó bái ende zodi Arkan Thaimor zoriya zodi añárar bái endore mesej dibálla soódde óile, incáallah onora 24 gónta añárar loi kontak gorí aró onora di faribá. Hás gorí arekkán hotá hoitó mone hoódde, ki buli hoilé, bout bái ende hoódde, Arkan Thaim ibá hoódde ettorfiya mikká ói giyé goi. Toi bilkúl no, onora héndilla nobuzíba. Toi añára Arkan Thaim ibá serof koumor mofator uore, te ze honó koumor bálai ham goródde óile, te hítarar hotábattára, tarár mesej ókkol añára tulí dóri de. Toi zará koumolla ham nogorér, hítarar hotábattára añára tulí nodóri. Toi zibá hás gorí añára yíantu akser de asé, Arkan Salvation Armyr hotábattára, tarár mesej ókkol añára de asé tulí dóijji. Kiyólla buli hoilé, onorá yó zanor, ehón cúrur lóti ehón foijjonto zedún añárar koumor bútore tonzim ókkol, koumor ham goródde manúic ókkol asé, ítara honó kiyé 1% foijjonto koumor ham gorí aró dahái nofaré, kamiyabi noza, tarár niyot sóiyi nái. Te étolla ARSA hoóde ba Arkan Salvation Army, onorá yó zanor, duniya beggúne zaner, hom thaimor mazé ítara 40%, 50% foijjonto ítara koumor ham de asé gorí aró daháiye, ítara de asé aró age zai faitto. Kessú añárar koumor bútore de asé, maincé de asé, taráre rukíbolla kucíc gorér, hé hísaboré zai nofarér. Aró acá gorí onorá yó zodi, tará 40% gorér, onorá zodi 50% koumor ham gorí aró dahái farodde óile, onorár hotábattára, onorár mesej ókkol añára fottí din tu koumor muúntu, duniyar muúntu tulí dóriyum. Toi híyatte hoói faribá onorá añárar hotábattára, añárar mesej ókkol kiyólla tulí nodórór. Toi onorá koumor ham gorí dahó na. Onorá zodi eçé rifúzir mazé itaré maror, utaré maror, itaré kidnap gorór, toi héndilla zodi ódde óile, toi híin añára koumor muúntu tulí dóittam né? Te étolla mor báiyain, Arkan Thaim ibá, Arkan Times ibá hámica koumor mofator uore tákibo. Te ehóno koumor mofator uore asé. Ze honó manúic zodi koumor mofatolla buli, koumor bálailla buli mesej dibolla soódde óile, te incáallah 24 gónta Arkan Thaim ibá onorár mesej híin tulí dóribolla toiyar asé. Ziyán onorá gollot buzór, híyan gollot nobuzíba. Incáallah ibá hámica koumor mofator uore tákibo. Aññí eddúror mazé rakír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.